Prasanta Tripura manggai Hyderabad samung tangna thangmani nokha talni sikadrop tal tham yapri sewi tongo tini 2 March 2020-25 nifung thutui thৈखा nei koktuma nogo sokphaikha henkeno kakap kokop anglaijak boni takhok bukhuk nokhobui boni mafa patimuni koknorogui TTADC ni yem borong nangjak Dolly Reang Saiman kheno khaganangba tongui manjaklia Prasantani nukhongo boni buma bufabai thangai malainani tei jesuk mansak khak ksang rani bagi hnai borni nukhongo thangsogeikha sana thangkha hanke bebak nono jani jesuk nangsak jorale bebak lukurokno chubachu khlai panya phiaba borong nangjak boje mansak jora 10,000 Prasantani bufa hingrala Tripurani yapao yapare ririkha koktumani bisingtui saiman mane takhok hingrala Tripura bsala Prasantani mangka thina nasingei tongo tei 3 March 2020-25 ni salmario sokphainai nei bsala ni mangka thina nasing tongo Bufa hingrala Tripurani koknorogui hingke bsala Prasanta Tripura khanano sokphainai phiaba bahai khlai sokphainai wanalaijak kami amchani lukurok aboni bagai khaganang haste Tripurani lukurokno Tripuri khoroni siminbo koinai norok nugui tongo takhok Prasanta Tripurani bsajak bisa phanose kasugiyokho langma chokha samung tangai nukhuni borokno chubachu khainani bagai hnai thangmani phiaba boni mangkthai bopte kise sukpainai tumuno khaganang lukurok chuboya hingke aboni bagai jesuk mansak chubachu khaina bagai bo kobok nai Tripuri khorang tei borong nangjak yem Dolly Reang bo sakha sung ayang phatar hasteo thangaibo sung officer kotoria bini samung tangai bini tuk hui rokno sung samung tangthai abon salai nogo tongoina buma bufa bai baksa bihik bsabai baksa tongoi bini rabar phano rawi eba kheba tei kubni samung tangai phano tongoi tongkha hanki belai kheno chao nei bo kokcharkha bahai hinmanle kaham kurung kise kaham kurung tumungno hamia optihai thui ham ongoi thangkei bopte ki mangkthai manhornai sokhornai rok dal bidal jungjal phai thango tei nukhuni borokno khoboi haste Tripurani bebak lukurokno bokrok mihimai mathango aboni bagino nogono tongui jesuk mansak sung Chini sakbai thangni development ni samung tangman khangkei chao nibo kokcharkha Mystery phok mayo ben dukan parobo tungmayo samung se toste engkroi chungla chile nekrule ko ta chung Bangalore thai ki office adong Bangalore thai ye Hyderabad thai office adong aro beni waiter bango village ko ngomle nai kero borok phari kaka chung company thami thango aro mama khe beni hotel ni tukma suwo ri ma suwo chukidar bango nokma huwo abon slai ba nijen elaka wa tudi phangradi ba rabar radi hajira ongdi mystery samung tangdi man phabe at least mairang ke hala mai masaneli no ma tungnai body ma bikole klaya e bonus ma na jara mau kharako nijen sana bujai de company than mala no encourage ta khai nai body ke bikono ang poijono Chini ut para ke talrang body ke jari le mati kha dead body ma mala ya no